Kami ke PTC Palembang. PTC Palembang. Nah, kecantikan Tina pada hari ini. Nangkep dua itu. Hai, guys. Cantik, oi, Tina kami. Wong dua itu nang kelas, oi. Lagi ujang. Halo. Kami nak nyengok nyak. Kami nak berayo ngan nyak, Bik Yama. Bik Yama lagi lum. Ngape? Ini lagi yang begandeng berdua. Gila pula. Ikut lo. Nyedang makan bekoko. Ni lagi jemak nonton. Cari cuan, guys, malam minggu cari cuan. Potenya dengannya. Pote dengan sikok. Epek. Lama ya. Ciro. Aku Ciro. Makanlah sambilan makan aja. Nyak. Sepupu, ngalek nyingok sepupu begawe malam minggu. Tina dulu mekak lo nyejualan yang itu es. Ngalek ponakan e. Oh. Itu umak ratai ye? Umak ratai. Kalu ni. Seharusnyo bewe roti bakur, orang tadi ndak lah beli roti bakur getek depan lah. Aji cilokan deh. Mencoba untuk setia. Berapa jadi, Mbak? Nah. Masuk ke belum? Enggak masuk. Geser dikit. Bang, isi. Ingat di rumah Mamang Ros. Di rumah Mamang Ros ingat ya, Mak? Naik-naik lift. Nunjuk ke nomor, weh. 9. Penguap. Makan roti lain di atas. Nah, itu nah dudukan eh. Ayo foto-foto dulu. Foto ke kami menengok itu nah. Itu nah tempat duduk eh. Betina foto rengke sih ke foto. Boy, kami paling pucuk sekali. Duduk dulu, keret. Ayo, Pak, sofa kayak bersih gatel. Jadi aku dak mandi. Nak merokok boleh sih kok.